nanadu de ka cha ne se nanadu nanadu ne woye wonhwe ne ye pa nti ye ka kire panyimfo no si omunjuri se ye na emo omu ye panyimfo no omu so omu pese anrobo nsopo wo Ghana afa na anrobo mba ebe ye mo wo Ghana wallahi betutio yamba ni bibi no yakoma ye den yakoma ye du se yetuatua ye kuratua be yi nti so on pese sa de ne beba de a ene o mepe babe mama ye ne so ye den ye ntina se manu ato. We are pleading with you government find some place for us wa ma ba bia ma ya ntena nyankopo de mfa no ho nche no gene gani se ye wo ha nti wo so ma asase mo de getie na mama gene for asase abaya de na o ye no kwapo no kura because obi wo wa omo bokro no a aye na mo be hye obi wo ko wi ade a no be hye but no be hye mo ma sie no asundwe man na mpanifo no mo di anyammo o mo ha ya dwensa no nti mo hwe no bibi ye na boko ara mamba ha me da wase Abusiafo ya mama kwaba e de ba too much GH so na ne baby ya de mo aba be pie eye Agbogbloshie market ya jenefo no ewo a ye ka se wo mo nkwa ya mo sika pudro bi se wo mo fanye lorry fare enkwa wo mo ankwa eno hu nti aban ama aposifo ne asojafo aba ha nne aba be pamo mo se wo mo nkọ baby a wo ma pa mo dada no na enu nti aha ena na wo mo wo dada ya wo ma ba be bubu bibia wa ha se ya ne ya ba na ye guso ekọ yenim akwa hwe baby a ye de o ma kọ foforo no na ye ni ebi mu akasa enu nti mu nkọso na mu ni echi na ye hwe ne ekọ enje abusiafo eya aha se ya mu hwe eni baby a no mo wo fi aha no mo a de kọ esoro ho no mo eton nti ye nante akọ ho no mo na ya hwe baby a na jene na ejese jenefo no omu baby a asase omu woso no eso papa yie sanse se fie efi ha eko baby a ye kire yen se eko akodu ni dia na che se eso ewa pa enu nti na abai eni abre o ma aposifo ni asojafo eba ye ebe ma omu fi ha se no enu nti koso na di echi na yenko na ye ni omu mu ba ko omu mu bi nkokasa eni aposifo ni bi nso ni emisa bisa omu ensam kakra na yenhwe dia eko awuza na chese no na egusu ejina eyi baby ayebubu niema no asase ni de sopa ye na mebisa se si de na jenefo nko atimi nya asase kakra kase sa afi na mate ase de enti aye mo musa sika puduro no se won ensesa wo mo niema emfi ha sei na wo mo emfa nko enkrofo dan ne wo mo niema nyina chese yebubu ni nyina aja sa bai na nkasa nim se ekapa no wo ba anu nti ena eba ne se so omo sika no omo de ye lorry fare esesa de eko yo abusia ye dasoa ejina ha se na medi kan ye no na yenya enua no mu bia ye ne omo ebe twetwe nkomo afa de esie wa ha ne ho ansa na ye bekọ bebi a ya yi omo afi ha se no de akọje nefo no mu no ani o makọ kasa na yenua yensa kan yenua be ma baako yenko ne yenko tie nanum asa otimu se ne buofu pa papa ye frost ye from Ibrahim Zakaria mika omo yes class djuma no ho aban ye Ghana fo aban amagene fo no baby omo bakọ tenase ye class djuma no on kire baby aye bakọ tenase on me da aye ba sisa ye nema no ina agya asase no mo ye ba ho anurachi no modika aba nan so se scrafo no yanka ho jenefo no motu ene ba yerefo ade ba ki nde ye wada no ye ba ho anu ma ba sai ye nyina ye nema ne nyina yesu ye ba tu aba no ye de 250 buses da gombo fo de fire konkomba ekotemele ekotu ama MPP nti ye pese MPP panyinfo ne nyina ti asese nana akufaro ogu MPP emba so bio ye pese enko musunu no de ye no anya be na eme adwuma wa be me obi adwuma yankasa ye de enyansa eni ya adwune edi ye kakra edidi edefie busenfo no mo wo nofu no sisi a oma ye ne busenfo no mo wo nofu no nyina yesa aboya ye numdu na ye aboya nti yesre aben no owo tumi a oriba boya ombra
on what me be or ade be obeye bi ekura yenti asede ye ne dia so si o ma 3 men konkomba o ma baba bubu konkomba hanin nyina ye dana ase akatu no reba men ye dana ase on gusu na yesa na ehun ne yueye de ebe me ba o se o ma mo 3 months obebubu konkomba market ha nyina ba yefo no o ma mo 3 men so o mo ntu o ba yefo no tu wi a na no mu ebe ya de konkomba so o mba wuro ho ase ho no nyina no bia nko no kurum nti ye dana ase o si for more to do more we are ye vote man for more no do more no so ya hu ye dana ase pass ade o ye no but MPP agu ye to men MPP bio the person young ka kire MPP pen for no ye nyina ye Ghana for bi nya for na o wo ye for na kura obi Ghana for su wa burkire ka burkire for no ko mba ye Ghana for wa burkire ne sa no obi ba tuma ko bi man so akoye adwuma didi obi ntimi nti ye ka kire pen for no si omunju se ye na mu ye pen for no omu so mu pese anrobo stop wo Ghana afa na anrobo mba ebe ye mo wo Ghana de ye pese ye ka kire mu no so o ma se ye adwuma ye ni de ebe ye didi bio ye bokum omu nyina wo office no no de yesre no de ye hia no wo Ghana ha sei Ghana asumdwe mai wo no mo pese mba no Ghana ya asumdwe mai enti no de ye mompa ese no beba Ghana na ye ba hu at once no ma ba say amount for a day $100 million $100 e wo konkomba ha me ba wo kasemu no me hwe wo kasemu a wo pa che se ya mbegbo nka ya mbeka hwe ankyere mu time se ne ya ma 3 months konkomba market e ba bebu ya nka hwe ankyere mu ene ye beba be scatter je ne ni scraps fo ni nyina bo je ne fo no nkwan no mo bebe on kwa kwetena kire mo ba ye scarf no mo aka kire se yensa nka ho o mo ye hwie ade ba ki ye wadan ye ba ho a o ma ba sai bibia entina ye hwe mu a this side na ye bubu no enye je ne fo scraps fo mo je ne fo line ni aha ni nyina scraps sorry aha ni nyina scrap for line nti abana ye dana ase do ye ne ye ni aso de ebebe kire no na ye hwe but do mo ye no ye de ye ya ade amomu akwatena office no akatu yo mo de ba mai no sania ade ne ekoye nya ne ntie se eye butubutu ntokwa ne gidigidi pa mo ne o ma ekoye ntokwa mba ntokwa bi ensi wa ha se mo ne aposifo na nko metuo bi an etuo kasa dia but na eye wonu shoot no mo ye nti obi empra enkoda hospital obi empra okay I see Sojo phone na ma ya base ya ba ye fanse omba bubu ya dabre no ayenti ase na ye den ye hehe gege kakra na sojo phone tututuo tuo no so anka obia ene ye da nyame asese etuo no anka bi ya papa Ibrahim ya da ase bebre ene won so wadwen ekire abusua ye woso egusua ewo enuanum bia omo so ewo hom pese omo ka ekasa efa dia ekoso eno eho ya ebi mu fish scraps ni jene no na chesa asem no anka jene fo nko a na emom scraps fo nyina eka ho a omo so ya ba bebubu omo ne ase ne wo hwe se ne ye twe ya ye bubu scraps fo nso place nyina no so di ebufu aba wo mu chema yesa ban ammom nka ye bia wa mbra mu lete bia se ne ye jene fo no a ye mom sika se wo mu fanye lorry fe enko bebi a ya pia mom no wo mu de ya anyo mo sa na se they were exceptional na yi mu abem enti no wo mu nso wo mu bu afu pa se ne aban e de ye wo mu no mu nyina ye Ghana fo enti kense se aban eye ne sa akra se ne oye jene fo sa na nkese se oye scrap fo no pe bebi e de mom na wo mu nso etimi se sa wo ne makogu asumdwe mu a e de asumdwe ebeba Ghana yenko yenuanom bi honom na yenkoti omo nso omanum asem yansa ka yenua be ma ba ko enso wa ha se nti yembisa no enum asem papa ye ma kwa ba e de ba too much CIash so ye frosing Efre Mohammed Sabiu o ye jenefo ni bia na se scraps mo jenefo ni bi o jenefo ko mo di jene ba e de ba akra ni bi mpacho okay nti won so wo place wo ha ye bubu no na bi mpacho mi de mi ni place party among for madam for ni mi bra for on se bi wa free chrome aba o ni bia na obeda
ana wabesi dem wana oni neri omudawa Okay, na chesa ha say na nye ade tonkwa no moton wa ha edan wa ha nkrofo nso dem. Acho ndan wona nkofo bi dem. Oni ni mba omuni ani omuyire. Nti nduro kwampo bia bisa mi say edem no dabre wo no mbeda bi oni neri. Nti mi ma feel wo ama ni dem ani miri oni neri da. Because oni bebe na obetima ko because amafo bebia aya no muda bibi wo mo free fie ba aya no bi bebe si dem our area bi no matter. So yes say ana enye adwani engineer general ku menu mensa na ekoto no 150 20 Ghana ona enye ase na ye adwani so ade na be si we there enye boni E den na ba ye nti aban say mu park mu ne ma no fi ase aban sa ade na man park ne ntem a odi soldier for ni post for abebubu aban ade na ye no kwampo no kura because obi wo wa omo kro no aya na mo be hye obi wo ko wi ade a no be hye but no be hye am no ma si no ade na aban ni there why dey pan because ne kwan so ano no so wo yes ah no kwan so no yes because e aban dey dey MPP for nti ade na we ni kwepa wo ye MPP ni nti e na wo support aban ana se wo mu se so wo ye ne sasanse am Roberts ni bi wi ade no ma be sha ha ni nti a but onye se me MPP ni ti am di na chi sa me say me ka se me MPP kwa ma di intro me MPP me when this because party bi am ma me ni papa obiani ni party enti mo NDC mo MPP what I say enti so bi ko bokro na be share na asie what I say enti me sumi da amaya say person me kan ba me bi kire say from bare for no any konkoma no person omo so ono so omo sambu because omo bo I say bebre manya sky didi me say manya scraps because me papa any friend me papa any friend this one tune ko say enti one say there omabu I say no obenya 50 Ghana bi 100 Ghana bi na mi dia share nsa na akodidi ante say wo be subscribe akoton emmet bacho na makoton anya bibi ama no ante say baby say no na baby nso eyeye sa na wo pa kire no I see asemo abusia yeah say Abraham Muhammad no bra o kire na ne papa ye ni freni a wo no wo mu kosresre sika ansa na wo madidi nanso ene ya ekosu yi ama no akwanya wono so benya scrap akoton na wo chemu a woni aban ya adwen wo ha bubu na wa ba be bubu no sanse niam boni bebre na ekoso wa ha sei ya am Roberts ni notorious akronfo e wo krom ha no wo kodi nkwasiasem ne nsamone ne wo krom wi a aha no no wo bedwane e be hye na ye de o ma tete na chese wo mu asem ne ba fom kakra ne ye gya o no masen akwa ye nsamone no masen aba enu nti na ka ho a aban so hwe ya ahanom de emmoa oman ni nti sese obeyi nkrofo no efi ha sei papa Mohammed ya da ase bebre ene wonso wadwen kire ya da ase busia se dan na ye bubu ye ni de obi ye bubu obi dan no na gira mo a wa nurse omo papa wa pa omo ni nyina wagia ne ho areho ne ebufuo nti no ye se ni refi kra so wo ngira mo anyamo nso ne omo ho fe pa ya omo nyina ye gya omo egu ha sei ye bon pa so obi ope omo asem be ba besesa akwa hwe omo no mo so enya nkwa we de mo nkose se omo ba wi ase foforo mo ba ya na atonya nchem esi yi Hey, wait. No mo tell that no e be the asase. Na Vita for there ye unnia. Ye kan ho. Nto ho ma asase, abe de omo kuku ha nyina ama. E don ase. Why are there? The next 4 years back. Aba na be sa koto ama no. MPP omo nyira yi. Ye kusa nyina aka etrim. Kwa yo ko be ka eri ma no, ene enya nkopon. Omo yi ama ye don ase. abusia yasan aba bepie mu ewo jenefo nachi ya fitafo ewo honom na jase anka jene ne scrub nko an emu masen aka fitafo no nso wa ha wo mo nso etete ha ebobo ho na omo asam eka echi de kire aban ti yentie dia wo mo ewo kan papa pacho ye frose Pacho me di Hansen Kabuja. Hansen Kabuja. okay now fi Pacho me Ghana ni. where Ghana Me free kiti Krachi Chimuru district. okay I want me free na me buy. Te buy no. we fiteni anasa won so tonje Me fiteni. Ye ti aha na ye school na ntumi anko bi. Nsa na adwuma na yesu na ye. Ye mbokro no. Adwuma ye di bo o men no. Ye kita nkwada omo so mo ntumi anko school. A ye tworo mo adwuma wa. Te wa na nye se ye bibi basabasa. Sebi
no ma ko school mu ye adwuma ye school adwuma yesu na ye anko no yesu ya fa part bi a ye bo nkoda o mo nso antumi anko no ye masters na ye wa ha no ye about ye ne ye masters ne ko no say combine with ye almost 700 ana ye wa ha na ye adwuma but o mu ba ye no a o mu so o mu bubu no o mu 3 days o ma yi afro 3 days ye marketing ye fitin adwuma wuti ase nti 3 days before we be demonstration I don't be chere say yesu e kan no ma ma ehwe ma ma asasi ma ma sky de be fa enema 3 days no ma the 3 days to the you know to the where we be and so mo aba no ma be say enema nyina ko ana mo agugu ade ni nyina na mo diko o ma ma ehwe etu si nyina na ebubu ama ebi o ma ebubu ediko they say there nti aseme na wo ede kacha aban ne mpanifo ne mi wo kacha aban ne mpanifo so mo am wo suro wo na omo na omo kita omen no omo ndwian na e wo fon no because omo dwo omo nkasa own personal interest ye na yen ko suro omo muye because nsa na adwuma na ye no yesu ye Ghana fo ye di bo Ghana yen kwanye no Cote d'Ivoire na say na vrungu e wo di say Australia ye no Ghana aha nti adwuma ase bi yesu ye no yesu ye anya mutimi for office wo me ana mi boa nti omen na enyina ye de ye etu si nyina na mo di koye no mutu si nyina ya say o must clean everything because 3 days ye nyenye ba ye kwa set ye de fa nema nyema ye fa di koye nti the one thing say omo ndwi ye ho omo ndwi ye ho nti no plan so me ye no mo ye masisi no baye no omunya abotare ko munya abotare eno no say go back ye box ni na ye weather for omo weather da de no omo titieti masisi no edin we no aka mo tutu ya omo say masisi shem sa not ai omo push ni ma nyina kasim me kira say na me nkola ye 10 nkola me kira ma ye 10 ya ha to kakra ye masters kra mo ye 15 ya ha kakra pack kakra yi au ba ye 15 adwuma na ye me say me kita nkola 10 ebinum kita brosa what I say oh and I say go back ultimi nya hwe onim say that dey machine bia be ni ho bitima peja and kura na ye me yekese no sister me gina say me hunna me ko say adwuma ye de bia ni ye yambo den wa nti na enya ne nti say cars ye sisi ye mo na mo modi ye mo na mo ye cars no ye pacho hwe ka we say ye hye ka wura ni ha ye na hye ka wura ni ha obe freka na nipa ne osrim so oh baby me won me osrim say ye ne den mpacho o ba no se kwa ka ho ache ma bisi ha ono ne ka ni obabisa me say ono oti ye me sampa me friend no enko no sampa wa tukwan na ono so tie na oba me sto ne esi ye no obisa se me ye ne me se me ye ne me ni asase mama asase bia se ye ne ono ogina wa na wadan no so what I say ne ha me pan say oh mini anom ye nya ba be mamu ama ye mamu 2 months mumbo de nam sesam nema eden ye be boy ye ho de ye sesam kakra mo ye sure so mbe kan sanka mo boa mo senya me de me ni hu karata wada se o de ye ti ha no o mo ye ti ase ya ban asase eye you sports na den to brofo no de ntimi nka bi fine se ni pa se obegina de a so de be ma no wada se ama enya girigiri sei enya abufuo mu oh sister pacho edamase coming for you 1st June Sabola people yeso ye nipa ba omu fire to say ye mo na ti ha yeso ye nyina na to aba o omu ko omu ti won edu mire be omu nto aba ya na to aba ma omu baaye ti se ne nyame aboa omu aba na sa mu be yi ama enya hwe ye nipa obi akutankwala wo fie metuwe me kira o problem e wo fie na anya problem kitua omanya ya sa na asa me ko sirimo me just me ko ofi sirem me free pandai yeah What's your salaja? me ko tintin na what he fa Ghana me ti ai ashalaja ama sama area oho na me free be adwuma de bia na de omo ye no ya ni anje ho nti we are pleading with the government find some place for us because we are all Ghanaians
You can find something for some place for the traders and leavers. What are you going to eat? You find some place for these people. You pass here from here to that place. But omo ton Nigeria no. Ye na di kan ba hands omo ba o. Ye ko ho say omo ko bi ano no. Omo say Nigeria for no je for no omo pe bi am omo. Let us say here dey yan ka ho. So di kan ba ye me ntwa ntoro kura more than 18 to 20 years ye ba ha be ye adwuma. Ye ba ha na ha nyina ye nsuo. Ya na efili kakra na ye adwuma kakra na efili na be yesi. Ene abere asase ya mo hu se bebi edu no meto agisika kese ye. Yeso ye Ghana for. Mesa kabium. We are pleading with you, government, find some place for us. Dem no America no. Wa mai babia mayantna. Wa mai babia mayantna. Wa mai babia mayantna. Nyankopɔ dem fa no ho nche no. Obewu. Obewu. Obeko koduru Nyankopɔ fie. Ohonum ne Nyankopɔ bisa ne se. Na asase ede na ode ye. Onka ho asase ne nya ne de Nyankopɔ de. Ye nyina ya beto asase omo mpe bebi mai. Se ono pa cho a meme mpa cho omo mpe babi mai. Denti na omo mpe babi mai. Yeso ye Ghana for. Ye wo yire e won kwala mu. Omo mpe babi mai. Ye ni amo omo akosoro ho. And then ye kasi ye mo obi nko ho a ye mo obi nko. Ya anto a ye parliament. Aname boa. Ye ni ebetu ni ya parliament. E denti na mbe mebi no mo aja ebi. Yeso ye ka parliament no anaya ka ya no atumu ntia. E wasi yeso etimi kasa bi. Oh kasa de ese. E denti na ye nkasa. Ye du be ko transoro na wa wu ni gu yeso. Ye mboa. Yeso ye won kwala ye wo yire mu ofie. Wa be ye sa na ye den na eri kokomo mo. And then and the upie no wa ye chok money antu fia. Ubedu na di aboda ho. Masa. Embodu ase. Ya papa, when na bodu an we yira na ase we. Na winim. Na ema di esanka eska was ranka mba be warin controfi. Winim sa. Because oban we den controfi ga fasika ja oban yiri wa ja wa ko ware no. Enti esre omo ma ekwan na omo mpe bebi mai. Na nka me na makase me mpacho so me pacho. Omo mpe bebi mai. Macho asan. Ya da se afi wa twa asan na wa pacho. Bra. Na mi de anshedan wa bebrebia na ne yemi ye kasipa ne se ne yemi ye kasipa ne se o ma je ne fa asase na ntwe fo asase na ye Ghana fo de mo ma ya asase Ghana fo na so je ne fo no mo so ye Ghana fo na je ne fo we Africa no mo free je no mo ba ha o mo ye foreigners I say Ghana fo je ne fo no ba ha oh okay I see je ne fo mo free ba ne ba ha o mo free o mo ye foreigners no mo ba ha what I say ye ne Ghanaians ye wo ha nte woso ma asase mo de get here na mama gele for asase and tell was basa ye nto aba na nne 3 days and some ka je some be bubu ha no ye ko ye mi no ka je ye ko gu chief imam ye chief imam contact ye ko chief from for hot then go chief imam adenti no mo se mun ko hu chief na chief imam oh yeah minister of lands and the roads for hot ye chief imam nanadu de ka cha ne se nanadu no ne wo ye wo hwe ne ye pa yesre no wonhwe ne yie yenyina Ghana fo wonhwe ne yie na wamanye na adwin se obeye se ya na abaduru 3 years ebeto aba no no mansa kofo musika no mu chiche si ye kwasefo ye begitika na atom aba na mu biom na mu ye bia na 100 years kwa no e wo ye tim yeso ebefo ye ho adwin no mo mpa ba bia maye pa wala ye betutio pa cho etio twene dia betutio na ko ye bobokro no e wa no shop papa ujina ho etiotu emfatao o say amrobren emfatao ba say meto pio to ko bia nto wona beto obi na obeto pio ta obi na obeto pio ta wa wona beto obi anto wona ba hwe ka we o ka isi we e ba ye no ta ba ko pe na wase ka we isi we e ba ta ba ko pe na shase ya na bleed ni say ya aya na ye ka so anya ka ba ko nya ka mienu the blinka eko Niger eko Burkina won ye jira se won ha ebola o ba umuye ba obetu na ye djuma wa ha obaka se aha ye djuma papa wa ha pa won se obetu asase su no so pese utu na ominwa no mu e bia se kasa ne obe kasa na preocupa hey mun so da se ye mu abi masa ye panana do cho ye pano cho so mu refie so a ye de we e kai no
si ya so babi omubu sabo line no fita fo so ho bi anyi je ne fo kwa ne ti ho fita fo wo ho weather fo wo ho na teacher fo wo ho ya do so ho pa nse je ne fo kwa no mu ni mo so na make sure say je ne fo kwa ne ti ho ya do so ya pa ne cho asaka kran pasi me kanu no o ka si Ghana ya sunje man Ghana ya sunje man asunje man na mpanifo no mu di anyammo o mo ha ya dwensa no nto mo hwen bibi ye na Boko Haram amba ha me da waso Boko Haram abem o mo fi na eba sa me kasa infochini a bi di bi achi a em say wo mpanifo mo timi akọ school adrenim ena ye we bi no mo ntimi anko school kra ena ye bi obi no mo akọ kakra em say fitafo mo wa ha no bebre na anko school bebre na akọ kakra em say wo say abantimi ntina ase na nia onipa de ne nsan nwono ne onipa de ne nsan ye e wo so me sove no hwe say anduma ya nkrofo yi eye wa hanom na etesan e wo say wo muntimi ye de e mobilize omo na aduma no omo ye no o muntimi ye de ento aso emo omo adan say yete Ghana ana aban asase so a na citizen ete asase ne so a onye nipa na kwesha me dibisa aban no onye nipa na sabe asase a omo ato no omo so omo de ma China for sana memete ye say ya no kra nya omo so omo de ma China for I don't know. Until now, omo de ma China for omo de asase ne ma China for aja Ghana for no. Enu nia yin yin. Me ye mo ba mani. Se so omo apam me koyin. School no man ko bi. Kakra bi na me koye. Until se wa apam omo a wa apam fita for. Me nche no mu iska. Mi omu nti na me wo ho. A se wa apam omo no. Me koyin. Until e be sraban. Se Ghana for na youth ti asase so no mu di adwuma na e ban asase a. On susu se bia me pam omo. O pam omo na he na ode omo ko ajuma ben nipa na ode nsa na eyo asase na ye wode ya nti asase na ye wode no be hwe youth na wo so munya babi ntina nti ye se aban e wo sabula ha fitafo omo mepe babi ma omo ntina na ya ye mo ba manu so ye nya babi ntina na nya sa emboa esa sa yamba ni bibi no ya kuma ye den ya kuma ye du se ye tuatu ye kuratu be ye nti so on pesa sa de ne beba de a ene o mepe babe mama ye ne so ye den ye ntina se manu ato etu atutu na ebe mu ni de no o hyepa o eno de anka ye be sere se nka ebufo ni de wo ho de ebusua na anka mu akuma ni wo ebufu e wo level papa so entre nkodu etuo level ye sere mo pa etuo ni de ye pa cho Ghana de obi anim se ye asumdwe man enti no ni ebesi bia no yemfa asumdwe en solve na bibia na kwan mu instead of say ye bedwin se ye dituo ne ntokwa ne dade ne niema ebebebem ye besere mo pa monka makoma ntomo yem na niema ka no nso ye bedi hu djuma ye de bekọ na aban ensa beka biomes na why papa sheka ijira wo so obi ka ti se ka ye ma chi so na adani ka obe 90 akọ he ka we na mo kokọ he we e se ya ye sa ye mo anka ye hia abasobode ye nya abi mpo ma se wa sa ka ya esi wo a wa won si wo wu awi uba na oba be hu ka ya ye be nti we bi pe na nam ka kwan so but eni bi sa na nka wo so mo bua ye na nko soro but mutumi kwa amanfa kurozu ko je cars ba na mo fre no homu yi but Ghana fon kwala be ye bibi o mo ndane akro a mo ani be je no mo mpe no de na sa this is how mo kunkum apolice fon no pa won e won se mu ya yeso e kitan sa me djuma jo we se o mo jina we ya kwala no no bebre adwane bebre ko so mu jina e ba bi o mo be da no kura mbu no adani asem mu priya wow enti bibia ni a mo boa e wa boje ni mo boa e so ai shall belek yes ye be ya fe mo ya me amon bo adwuma bebre wa hanum ye digiri sa obi amfa ne ka nko bebre ka enti de da so eni ba bia because oni ni pa no agreement so be ka na ama ka ni ne si won want me ye we hwe u e ko bie ka ya ka 1 2 3 ye ni ma nko na emuma so se ka ko na ye ni ba bia di ne ma ne de edugu hwe ka ya esu wa pa maintenance ye ba be ye no ama na ya ti si de we na esi we
waba maintenance ebe no abon cargo to see where ebi na esisu ho no won say esi ho ye ni abobọ ni nyina ye bobọ ye risika no pie wa hanum ye ka kiro say shop hanum ani ya ka ya obeka say enya ha enti enya adwuma ketwa na ye no ha unya won ka asa nam ekonofu ba ni nyina ye berde no ha ye berde no ha ka ne pa ye dada sen ye besie obes we are wo jina kwan so na ogu ni we na anim na chichire we wo jina kwan so egusu siesie no ye friend pa no kran ko mbefa no mfa nkope we bi no mfa nsi esase ya na odi aba asem no yenye nsa nyanka no because wo friend pa na line no ko ni pa ndi be ba beja wo no ko na wa bedi ama no wa ba befa bon inti bibia ne esra aban manen oba no oba be bubu ba bia manen nkase ebia omo wo ho no ye nyina na ye nkwasiafo dabi ye nyina ye nkwasiafo sa ye we nsa na adwuma ye kire nkwala bebre enti esra omo ne ya aka no omo ndi hu dwuma maye ye sra omo maye ba bi ne nkonkotana ne mo ma nkwala na omo nso anko school no enkonkon nante basa masamba biom mpacho kasa ebeka bia no munyi ba ku mfrim anye se ebebo mudua because asama ye kana wunya ye pa ya sremu na nadu order bi da na okan ye no afa na ehun se eno na ye adwuma yi order bi da na okan ye 26 or 20 depend no ene na ba sisi ano Ghana for na say order bi da e di ye da na se pa manosi abusia yegusu anti koswa na di echi na ye ko apostifo ni mu na wo mo nso ya hwese ye ne ebi mu ebe twetwe enkomo afade a ekoso yi eho a yedamase abusia sa kan ye nua be ma ba kon so wa hase na ono de oso ontitwi oye Ghana ni die na so ontitwi nti ye be ko ne poto kasemu kakra. Hello my brother, what's your name? Kevin, are you a Ghanaian? No. Oh okay, Sentia. Niger. Oh, okay. How long have you been in Ghana? 2 years now. 2 years. Are you part of the onion transporters? Do you transport onion? I'm a scrap dealer. You are also a scrap dealer. I see. So you've also lost something from this issue. So it's not me that I'm lost, but like the way the scrap plays, the company who are those people who are buying my goods, I cannot sell my goods again. So my goods is down there now. So nobody will sell it for because all this shit that's coming here. So but why don't you call the companies to come for the scraps and tell them this is what is going on? Because it is now, everybody know what is going on in Agbogbloshie now. So why don't you call them to come for the scraps, take your money, get something else to do, or maybe better still you go back to Niger? Yeah, this I can't say, but it's nearly this place I sell my goods. I said down there too. You cannot say it where the scratch place. It's not. It will not affect me. But based on that, yeah, it's my house. Yeah, where I used to sell my goods is very near, closer. That's why. Okay, so your house is also here. You sleep, you live, and do does everything here too. Okay, so that means it didn't only affect your work, but also your shelter too. Yes. I see. Oh, so we are so sorry. We are so sorry. Ebusia, ye de besi ha. Bebi akeka kono asa no ohye. Kakra. Enti no, ye nua be mai efinije na wono so obi a ono so te ahase bi a ne dan wa ha wo timu bi. Na wode ye nedwuma kakra se ne be ya ne nsa ebe kona no. A wo ye scrap dealer. Enti wo kan wo mu a aka omani ena no pay a ye bubu omufie ni omufie papa bi. Ene wo modwuma nso a ya sese na ka ho. Ena no pay enti no utimo say aka ne pa wo kire mu a onim hwe obeye ne business no asai kra enti na aha na ye de ye ne nkwamo twetwe no ebedu yegusu a nanti mu kokopim say ye beto jenefo no na ye ne omo nso akasa abusia yensa kan ye papa ba ko wa ha say wono nso epeso wo kire na adwen ewo ne esie ne hu san say oka omo ewa ha no ho a womo nso ahwe womo niema no oka ho bi enti yenko tie no niema na kwa aba emra dwumadie so papa ye wa kwa aba de ba too much GH
mi da shake ne ba feni ne. Na pacho udin. Mi acho mi Musa Wayo. Musa Wayo. Ghana ofi Ghana na say. Mi yan nkrani mi yan ganyo bi gimi. Afọ mi nresi. Jamestown. Musa Wayo na wo kind na asa confusing. Name is a prophet name. Okay. Moses. Efra Obi Musa is a Moses. Oh, okay. I see. Na papa me pacho aha no uka nantwie side na say fitafo side na say jene side. Imbe jene imbe china chema ate. Chimie wo fio trunk. Wa trunk wo fio. Wo ke ani wo trunk e na ha wo ama bia ha wo no waje eni wo yo eto cheme. Ni ko wa hwe moku e. Oto e ko han le leke ya tawo e fio. Chi oteshi no ba tawo ni amokume keke oba ha meshikaka ametawo na me ya. Na nu ele ye ni papa ni juni ni bo ka bolancha no tashi eje mo oju o no fte wo ni bi omo bolancha aka bible swab ni bible lancha angana ni corona ke shio ha me enwe angana ewo ka fe no kwele eju ma ni keke o ba hwe boku e oto gbanyato bi anu o ba bi e no mi NDC o power ameto wo gbeje no to am po amete bi anu amko wa ka won ke ba o wa to ka wo sumo sha massage ma wo no ba fine ka bo to amko ko ne ba o ba fa wo o fa won mo ko to mo duade o le di duade o le Dade. ye enye dade Duade de body e. yeah Body. Sorry. No. No, sir, there's no sense about that. Yeah. Me in Jamestown, from here, Jamestown, Jan die. Now 61 years. 61. Yeah, ona been Hey. there. Wow. Are you use my body? Okay. I see. Ha. Enti no na che said papa unsu uniema ne eka o ma ye best side. O saga ne ka saga. Asaga keke. Wo fe ya bi onye. Wo ke be na ho ne eyin ya fe research ne kwe. Ya bi onye. E woni ke ya bi enye aka enye na ka enye fan le hia lo. That is the name of mankind. Like Ganyoni. Money for Ganyoni. Yeah, Ganyoni. She is a red Segania. Wana yeah, you think about it. Oh, both one make I mean you want to make many best things. What both one make a the one find me you cuckoo. Yo. Well, yeah, that's it. Well, fine, yeah, that's it. Nyami sure ourselves so. Yeah, that's it. Because Biane Ghana no yo abanu kwale no ju the phone eba mami me tell yen moko kama keshi eba ya be na fia ju baba man won no make you stop that matter. Yes, because many moko ni papo eba. Yes. Boys. Yes, because no tumo be mam ko ba fe no ko ba ko environment any environment yo e ka o ka fe ni e se o pe o ba no boy no ona me lo china am ye hia na me lo shi am like no am ba bi e wo ko ba fe no ko if you think twice ye bo o school no te be no tun aga shi o wa sack me keke da fo ma me fe na kan le ya ho abrochi na kan assure me you were Africa or I use Africa ni wo ko ba fo yin Africa no twinch wo ko fan le bro wana do bro mo ba NDC be la ko ba bi e o ka me fe gidigidi ona na afite no ko ya ka use do mo ya ho MPN obi akele yue ni oh le to me aba na le be na mkele gbina na ba na ba ha wo bi e wo ba bi e ke to cheme wo ko ba fam ko wa prepare eko ha mu chi jo prepare eko ha mu ko first dani no afa mu na kan afi na kan me china le ko nshikwe ba na be ni yo ha mo me yi atla yeah oh mbra sister je come on ona onufu ko onufu ba ko mi le fi o
no fool here then. Snake. Hey, snake. Okay. Yeah, because ka onenu ba. Chiko nenu ba ho e ba ho di. Chiko nenu mi na fe. Ikon ba koto ba combo. Nice. The work where in one you ba. Yeah, by 4 years. Aloje 4 years. Mo go wa be wo turu tumo papa kan. Oh, she ma chine turu tumo papa. Na kan you mo smoke. I joy sande papa. You ba fe ni no akeshi o sa English. Me na farm English. Me a form English. Ole English ka English on. Odio aye. From odio. We will not take bahating unless people will not get sense. I see. Ebusia anti na chese ye papa ni awo no so e ka fa de asie no ho ni nyina e won kran na megidi se nia ye nuanu mu bi aka wo twi mu no eduan ni bi no aka wo nkran mu no nti no wa wo ten kran no beti ase mi se mi ncha da nti ne papa nti no ya da ase ake emu asem ne mu ayeden pa youth no de ne omo dwen ne de nam we so awo mo de edwen fa ne de ya nhwe yi a aban amma ne homre so anhwe yi dia de besi wo Ghana ha no wonpe nti yesre ye mpese besi nso wo Ghana ha yesre no wonye na femu de so de beboa omo a ode beboa omo na ye ento ye na asumdwe emra wo man nim senia Ghana ya asumdwe tebia etie no yentena musa na senia tie bia no ye fa mo ye bosa ye damase ebusuanti ye da so ejina eye Agbogbloshie sabo lai market hono no na asam no anka jenefo nko a sania yeti interviews na ye ne nkrofo kasa ye no aka scraps fo aka fitafo a wo mu gu ha wo mu emodi cars ne ne akeka ho nyina edi bi ko outside Ghana nyina eno krapo ne din krapo ma oman yi aka mu nyina a wo mu okira jenefo na nantwifo pe na womu ebe ma omu sika anytime a womu fenfi ha say enko na eye fita for sprayers ne welders ne akeka we wa ha womu ye adwuma papa momo ye Ghana fo no omu sika na ebi anka omu nsa womu susu aya ansan so anka hwe ancha mo say ye ba bebubu ha nti mumpe bebi enkota na ya pe bebi amamu nti munko omu susu na ye oman ba no a oman ntimi anka hwe ancha omu ne say na omu to 3 days nie pe na omu te say ye baba be ye sa demolishment we e wa ha se a omote ho ne se ya ba bebubu ha no ma aka omo enu nti ebusua se ye ti omamu na foreigners de ye timi amom sika ape bebi amom na ye mu ye man ba fo no emomu na bleed dia na che se dia ekoso no ye de se aban ne ye nso fa bebi no enye ne kwan so anu no wo momode so wo bepe asase ama fitafo yi ene wona aka no scraps ne ne akeka ho no wonpe bebi mo se ne be ya wo mu so betimi aye omodwuma de ahwe omoyire ne omoma san se omodwuma mo ye wa ha no enu momu ebo oman no kra chen foreigners na wa ha se na wo mu bo omo akukuru oman sika de amomo so omumpe bebi enkonkọ tena no wo mu anso na to aba wo ma ya mo mu sika no mo nto aba ni bio na momu wo ma bleed sesi a no mo na to aba no ema mpenifo no mo betena esoro nti se mutie yen ayese yenim se mo beti yen ala nti mo yesre mo a mo mbra na mo mba betie fitafo anywhere des ne omo aka omo a wo mo hwehwe bebi na mo mpe bebi nso mo saa se ne mo ye jenefo ne nantwifo no pepepe ebusia aha na yede mo ebesi media ene akosua pokua ansa aka apa koso na subscribe to too much gh na uwie so a comment fa wadwenche ebra na share to all other social media platforms a wo so na nyame obetwa se wo ye ne sa follow your IG Facebook and my infie ho Twitter makramo that send message here.